Ya ben çok horluyorum. Çünkü sinüzit hastasıyım. Gerçekten ağzım burnum doğdum doğalı tıkalı. Daha ben burun ne hiç bilmem. Al bunu çöpe at. Gereksiz bir organım var öyle duruyor. Ve biriyle uyurken falan hep sitesiyle uyuyorum. Horlamaman lazım. Sen starsın. İşte sen özel bir çocuksun. Ve hep böyle yere tedirgin uyuyorum ve sesi de kendim kalktığım oluyor. Mesela horladın mı diye soruyorum. Uyandırıp ama. Evet. Evet. Böyle ilgi çekmemişken de ilgi çekiyorum. Çok korkuyorum horlamaktan. Mesela setlerde falan da böyle bir 5 dakika kestiğimde sesine hep böyle bir irkiliyorum. Çok utanıyorum. Çünkü hep horluyorum. Biz hiç uyumadık mı ya İbo? Bilmem hatırlamıyorum da o Bu denk gelmedi demek ki. illa aynı mekanda. Tevekkeli. Yoksa ben yan odadan bile adamı kaldırıyorum. Gerçekten çok kötü horluyorum.